Tidak video lain, campur dulu kita sama busi-busi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi wa halala nikah wa harrama zina. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Yang terhormat para pemangku adat, yang saya hormati para pemangku syarat, dan yang saya hormati seluruh hadirin wal hadirat, dan teristimewa kepada kedua mempelai yang kita saksikan duduk bersanding bagaikan raja dan ratu sehari. Jadi, yang pertama-tama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka acara pernikahan saudari kami, saudara kami atau ananda kami, Muhammad Ardin, SAP, mendapatkan Wismayanti, SAP. Mudah-mudahan iyaro appabbottingetta engka ritu tololongeng barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Nangkai alena dua botting lolongengngi riasengnge keluarga sakinah mawaddah. Banyak terima kasih kepada alena tomatoakki Bapak Imam Desa Wewang Rewu, Haji Saharudin, yang telah memberikan amanah kepada saya membawakan nasihat pernikahan pada siang hari ini. Jadi itu sebenarnya Puang Allah Ta'ala nafancaji itu agagae, nafancaji sewe-sewe engka maneng pasanganna. Narekko makkedaki engka yase, engka yawa, engka ilaleng, engka isaliweng, engka langi, engka tana, engka lino, engka ahera, engka makkunrai, engka uroane. Sehingga jancinna Puang Allah Ta'ala makkedae narekko naruntu'ni pasanganna tasseddi rupa tau, dalam artian menikah, ifatennanni atinna, litaskunu ilaiha. Tacobani gare mete alena sulessuretta Muhammad Ardin. Giliki gare mete beneta sinampai. Ya, baca-baca biru. Magi baca-baca awa nasaba jancinna memang Puang Allah Ta'ala. Litaskunu ilaiha, ifatennanni atinna iyaro tau engkae lolongeng pasanganna dalam artian menikah. Cawa-cawa biru, nasaba tennang atinna, manyameng pappineddinna. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji narimakkuannanaro, iyaro appabbottingengnge gau-gautta pappada ilaksanakan iya essoe engka tu tellu barakka'na tampu, engka tellu barakka'na. Yang pertama iyanaritu mancaji pappakacinna-cinna ri sesena tau de'pa napura botting. Tacobani mite tau de' napura botting, de'pa napaja tuli mause. Magi na mause? Nasaba disebabkan, nasaba de'pa nalolongengngi pasanganna dalam artian menikah, de'pa naruntu jodona. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, mancaji papparewa sumanga ri sesena tau pura botting. Jaji ero tomatoakki iya pura botting, 40 ni taung purana botting atau 60 taung. Narekko naitai dua botting tudang-tudang ri ase'na lamingnge bagaikan raja dan ratu sehari, tappa makkeda we makna. Narekko rite botting-botting yase, samanna seddi tuo tokki je mulai. Wani ngerang wettunna tudang botting rewe sumange'na. Iye. Rewe sumange'na. Magi makkeda makna, iyaro naseng biasa ro. Magi naseng nangka tulu pole, pole ki naseng kebbi ki de naseng, naseng bulu gili. Sisenna naseng gili ki naseng gili naseng cecau. Agaro rewe sumange'na botting lamai. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu. Iya tu makkunrai engka ku sideppeta engka tu eppa sifat nappunnangi. Yang pertama iyanaritu massifa anana. Yang kedua iyanaritu massifa tosogi. Yang ketiga ritu massifa arung. Yang keempat iyanaritu engka to tu massifa asu dalam artian positif. Dalam artian positif artinya engka itu sifatna asue makanja ladde. Nanti kita jelaskan. Yang pertama, iya tu makkunrai engka sideppeta magi nariaseng massifa anana, nasaba malemma tu magelli. Malemma tu magelli. Engka tu matu engka sewettu, alena silessurekku Jumarding. Namagelli-gelli tu baineta aja namagellinna baineta isalainna bolae. Nasaba memang itu makkunrai malemma magelli. Malemma, maga isanna malemma coddo ero taccedde bawang. Sehingga iyaro riaseng massifa anana tu magelli-magelli tu. Narekko de napalece, tapalece, ai. Ai, jadi idi sanggupki mappalece-palece, calo-caloe narekko engka magelli aja namagellinna iyatu indo anakta, beneta, misalnya boleh. Kemudian yang kedua, iyatu Talebbawa kita parinnakengngi bujang cella ki ona, macawa tu. Nasaba memang iya tu makkunrai ya, iya pa namanyameng pappineddinna rekko jokka mattawafa ri pasae. Jadi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasa makkeda massifa to sogi. Yang ketiga, yaseng massifa arung, nasaba iya tu makkunrai tu lo tiganti-ganti. Narekko baja sangadie, meloki jokka ku seddi acara, mabbello-bello iyanaritu Misbayanti. Makkeda ele Jumarding, magaga tai tadi. Namo keru paddana keru kenceng, akkeda lalo makessing. Aja lalo takkedai. Ai, ai. Makalelle, nasaba ko makalelle ai. Lain itu mesa itu lekka na leleki. Senyum. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba tu leleki, topi ganti-ganti. Namo keru paddana maga kedua de na gaga ndi cau cantik ki kulalanna iye kampung ini. Ai, mario tu nasaba memang wataknya selalu mau di, apa namanya, mau diangkat-angkat loh, ganti-ganti. Yang keempat itu massifa asu. Nasaba perlu dipaham makkeda itu asu engka sifa dua napunnai makanja ladde. Aja ta berpikiran negatif makkeda lo makkeda asu maja tu, engka mato sifa ini asu makanja ladde. Yang pertama iyanaritu, iya tu sifa asu makanja maladde na jaga puang. Taita kira itu tu narekko nigi-nigi tau tuli panre, nigi-nigi tau tuli servisi, namo matinro itu, namo agi-agi lalo tidak kena, bosan coki mi aga lalo tappa moto tu masa. Mappakutoni ro makkunrai narekko makanja mi servisna. Yang berarti sih, makkeda e sura-suraku Wismayanti. Iya tu burane engka ku sidappeta perlu tette bahas pa madeceng. Makkeda engka tu asenna ri langi'e, engka tu asenna ri tanae. Asenna ri langi'e itella Petta Karambang. Nanonno ri awi Petta, riaseng Petta Kalolo. Engka tu nengka wettu lolo itu limanna lakkaitta, aja lalo tasampe makkeda, maka iya jari lolo pada bukkangi. Ke yale. Yale ibai lakkene jadi mana lakkaitta, ibattui makkeda tegi lolo de. Meloki lolo bulu mabbenderae, patiro sompa atau bulu apa? Pattuja ko. Insya Allah, tenang pappinadinna di tanah tu pappinaditta. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iya tu sebenarna alena sura-sura kudu botting itu hubungan suami istri, pada itu tu appalanna narekko to menre umrah. Jadi, welo bawang kode-kode na, narekko masiriki, pada kode-kode. Lakketa beneta, akhir bawang ni. Jadi, mati tu menre situ umrah. Atau makkeda, Wismayanti tu menre situ umrah. Kode-kode bawang ni. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kemudian selanjutnya, nasaba iya tu pekkogi carana nabarakkuameng makanja jokkana keluargae, mabbarakka rumah tanggata, engka laloki saling mengerti ilalenna rumah tanggata. Engka laloki saling mengerti, idi makkunrai mengerti ki ku lakkaitta, lakkaitta mengerti toki ku beneta, insya Allah selesai persoalan-persoalan rumah tangga. Nasaba iyasengnge je tu rumah tangga. Makanya rumah tangga yang bahagia bukan rumah tangga yang tidak ada masalahnya. Rumah tangga yang bahagia itu adalah rumah tangga yang mampu menyelesaikan persoalan dalam kehidupan rumah tangga. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, biasanya itu keluarga sakinah, keluarga bahagia, tanya tu makkeda amegangenna waramparang, amegangenna aga-aga. Bukan akan makkeda sogina de'na nasogi atau degana waramparang yarega na de. Yasengnge sakinah, yasengnge kebahagiaan, narekko purata botting, engkaki simata mareppe ri Puang Allah Ta'ala, pina makanjai sifatta, pina makanjai ibadata, makanjai pakkasiwiatta, makanjai sumpajatta ri Puang Allah Ta'ala, itulah sebenarnya sakinah. Itulah sebenarnya kebahagiaan. Aga kira guna, aga gunana kira-kira mega ro waramparang, mega gaga, mega oto, mega bola. Tapi lakkai itu dijokka salah. Anak-anak e matempo, benewe mahiddara, maka tidak ada kebahagiaan di situ. Namo iyaro makkeda, detto mana nasogi bettuanna ada artinya sederhana, tapi bene mapato ku lakkai, lakkai mamase ko anakna sibawa benena, anak-anak maraja turu ri parentana, turu pajajianna, iyanatu sebenarnya keluarga sakinah dan keluarga bahagia. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang saya mau sampaikan ini adalah yang pesan terakhir, ini tuh pesan agama. Itu namanya tanggung jawab dunia. Tapi iyana tanggung jawab akhirat, iyana terkadang mabiasa to nalupai paringerrangi ro anakna narekko melo tu dabbotting. Gini ro baladda tu nappa ngerai makkedai pada ceng kessing batemu majjama, engka tu anakna tau lummu panre, engka tu anakna tau lummu purepo. Padahal sebenarnya itu ini yang paling penting adalah tanggung jawab akhirat. Iyanaritu ibadahna beneta, sumpajanna beneta itu. Nassumpaja beneta, de' najamai parentana Puang Allah Ta'ala, lettu mi assuro monri Puang Allah Ta'ala, monri insya Allah dena iyolo lakki insya Allah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tu simata iya tu wappasengi makkeda. Pajang, tawagguri makkiampe-ampe, tawagguri matturu parentana Puang Allah Ta'ala. Iya. Narekko insya Allah, narekko mappakkoro bateta pimping rumah tangga, pajokka keluargata, makanja jokkana keluargata. Insya Allah, kalau ada permasalahan-permasalahan di dalam rumah tangga, insya Allah kita akan cepat dapat solusinya. Tapi narekko tuli ini Tuhan sesuai sibawa tuntunan agama itu gitu, itu sebenarnya persoalanna, menegak masalah-masalah di dalam rumah tangga. Jadi, nanti ada masalah, tapi dia bisa apa makanya masalah-masalah bisa cepat terselesaikan. Apalagi ada masalah yang paling fatal.